ខ្ញុំកើតមកជាកូនកសិករពុកម្ដាយមិនសូវមានលទ្ធភាពតើអាចក្លាយជាអ្នកមានបានដែរឬក៏អត់បាទសំណួរនេះគឺជាសំណួរមួយដែលខ្ញុំជឿជាក់ថាមានបងប្អូនយើងជាច្រើនដែលចោទសួរខ្លួនឯងហើយបងប្អូនខ្លះក៏ធ្លាប់ចោទសួរខ្លួនឯងពីអតីតកាលតើនៅពេលបច្ចុប្បន្នបងប្អូនក្លាយជាអ្នកមានបងប្អូនរីកចម្រើនបងប្អូនជោគជ័យតែដល់ឡែកនៅមានបងប្អូនយើងផ្សេងទៀតដែលគាត់ស្ថិតនៅក្នុងដំណាក់កាលមួយដែលគាត់កំពុងតែមានភាពមិនច្បាស់លាស់ចំពោះអនាគតរបស់គាត់ឬហើយគាត់សួរសំណួរថាតើឪពុកម្ដាយគាត់ជាកសិករឬក៏មានលទ្ធភាពហើយគាត់មិនមានអ្វីមួយដែលអាចជួយពួកគាត់បានតើគាត់អាចក្លាយជាអ្នកជោគជ័យក្លាយជាអ្នកមានបានដែរឬក៏អត់បាទនៅពេលនេះអ្វីដែលខ្ញុំនឹងធ្វើការចែករំលែកគឺជាអ្វីមួយដែលខ្ញុំសម្លឹងឃើញនៅក្នុងដំណើរជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនក៏ដូចជាដំណើរជីវិតរបស់បងប្អូនជាច្រើនដែលខ្ញុំនឹងធ្វើការផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងសៀវភៅមួយនេះដោយសារខ្ញុំមើលឃើញថាសៀវភៅនេះគឺជាការបកស្រាយលើសំណួរនេះតទៅជាមួយនឹងសួរថាបើសិនជាយើងកើតជាកូនកសិករយើងកើតជាកូនអ្នកដែលមានលទ្ធភាពតើយើងអាចក្លាយជាអ្នកមានបានដែរឬក៏អត់ដោយសារនៅក្នុងនេះអ្នកនិពន្ធលោកស្រី DC Godova ឬក៏នៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់ប្រើឈ្មោះទៅជា Dory Godova គាត់បាននិយាយអំពី Money and You Access to Cash បាទហើយគាត់បានផ្ដល់នយោបាយពាក្យថាទ្រព្យទ្រព្យគឺជាលទ្ធភាពនៅក្នុងការទទួលបាននៅលំហសាច់ប្រាក់បាទទ្រព្យគឺជាលទ្ធភាពនៅក្នុងការទទួលបាននៅធនធានដែលយើងប្រើប្រាស់ទ្រព្យគឺជាលទ្ធភាពនៅក្នុងការទទួលបាននៅការផ្សារភ្ជាប់បណ្ដាញការរាប់អានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងមនុស្សដែលគាត់មានបទពិសោធន៍មានចំណេះដឹងមានទ្រព្យសម្បត្តិទ្រព្យគឺជាឱកាសនៅក្នុងការធ្វើវិនិយោគទ្រព្យគឺជាលទ្ធភាពនៅក្នុងការស្គាល់ការរាប់អានមនុស្សដែលមានចំណេះដឹងឬក៏អ្នកជំនាញបាទទ្រព្យគឺជាឱកាសនៅក្នុងការរាប់អានមនុស្សដែលមានសមត្ថភាពមានទេពកោសល្យដើម្បីគាត់ជួយគ្រប់គ្រងយើងបាទទាំងអស់នេះគាត់ផ្ដល់នយោបាយថាបង្គំចូលគ្នាទៅវាគឺជាទ្រព្យអញ្ចឹងនៅទីនេះអ្វីដែលខ្ញុំនឹងធ្វើការចែករំលែកមានពីរចំណាយធំធំបាទទី1គឺខ្ញុំមើលឃើញអ្វីដែលខ្ញុំបានឆ្លងកាត់ហើយទី2ខ្ញុំនឹងធ្វើការចែករំលែកតទៅជាមួយនឹងការសង្ខេបនៅសិភើនេះដោយសារដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនសិភើនេះគឺជាការផ្ដល់នូវចម្លើយឆ្លើយតបជាមួយនឹងសំណួរដែលបងប្អូនយើងចោទសួរសួរថាតើយើងអាចមានឱកាសនៅក្នុងការផ្លាស់ខ្លួនជាអ្នកមានអ្នកជោគជ័យដែរឬក៏អត់បាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនយើងបើសិនជាបងប្អូនយើងមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការអានជាភាសាអង់គ្លេសដើម្បីឆ្លើយទៅនឹងសំណួរនេះបាទខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនអានសៀវភៅមួយនេះបាទ Richard Ford ខ្ញុំមានសំណាងល្អដោយសារនៅឆ្នាំ2012 Robert គាត់បានចុះហត្ថលេខាលើសៀវភៅ Richard Ford តូចបាទហើយខ្ញុំអានហើយឆ្នាំ2017នៅពេលដែលគាត់ update គម្រប់លើកទី20ក៏គាត់បានចុះហត្ថលេខាដើម្បីផ្ដល់អញ្ចឹងនៅពេលបច្ចុប្បន្នសៀវភៅដែលគាត់ចុះហត្ថលេខានៅក្នុងដៃខ្ញុំមានជាច្រើនតបរួមទាំង Second Chance ដែល Second Chance នៅឆ្នាំ2015អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំលើកទឹកចិត្តបើសិនជាបងប្អូនយើងចេះភាសាអង់គ្លេសបាទខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យអានសៀវភៅនេះហើយបងប្អូននឹងស្វែងយល់ថាតើមានអ្វីមួយដែលមានភាពខុសប្លែកនេះរវាងការគិតដែលធ្វើឲ្យយើងមិនមានលុយមិនមានទ្រព្យហើយនឹងការគិតដែលធ្វើឲ្យយើងមានលុយហើយមានទ្រព្យតាមពិតខ្ញុំគិតថាបើសិនខ្ញុំបានអានសៀវភៅនេះ20ឆ្នាំមុនបាទនៅពេលដែលខ្ញុំចូលសាកលវិទ្យាល័យខ្ញុំជឿជាក់ថាជីវិតរបស់ខ្ញុំមានការផ្លាស់ប្ដូរខ្លាំងមែនទែនតែទោះបីយ៉ាងណាបាទ it's never too late to read this book បាទ you can read now បាទយើងអាចអាននៅពេលឥឡូវនេះក៏បានបាទបើសិនជាបងប្អូនមានសៀវភៅហ្នឹងហើយបើសិនជាមើលឃើញថាសៀវភៅហ្នឹងពិតជាមានសារៈសំខាន់បងប្អូនអត់ចាំបាច់មើលខ្ញុំទេអត់ចាំបាច់ទស្សនាខ្សែវីដេអូទេអានសៀវភៅហ្នឹងបាទតែបើសិនជាមើលឃើញថាអូខ្ញុំមានអីមួយដែលធ្វើការចែករំលែកល្អប្រសើរបាទខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យនៅបន្តទស្សនាបន្តិចទៀតអញ្ចឹងយើងក៏លើកមើលសិនថាប្រភពដែលធ្វើឲ្យមនុស្សពិបាកនៅក្នុងការមានទ្រព្យមានអីខ្លះបាទខ្ញុំមានកូនសិភៅមួយតូចខ្ញុំសូមអធិស្ឋានខ្ញុំច្រឡំដាក់នៅកន្លែងណាទេមិនបាញ់មិននេះសិភៅនេះខ្លីតែអ្វីដែលសំខាន់ខ្ញុំមើលឃើញពី
ជាការបង្គុំចូលគ្នានៅចំណុច3ដែលបង្ហាញអំពីអ្វីមួយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សបាក់រីចម្រើនផ្នែកថាវិការបាទចំណុចទី1គឺតកតងជាមួយនឹងការដែលយើងធ្លាប់ឮភាសាឬសំដីសម្ដៅដែលយើងបានរៀនពីឪពុកម្ដាយពីក្រុមគ្រួសារពីធម្មទេសនាក្តីឬក៏ពីអាចារ្យក្តីពីលោកគ្រូអ្នកគ្រូក្តីពីសង្គមពីមិត្តភ័ក្តិយើងក្តីដែលគាត់និយាយអំពីពាក្យថាលុយនៅក្នុងន័យមួយมันគ្រប់គ្រងមកដល់ការកសាងទ្រព្យដោយសារតែគាត់និយាយថាអូលុយมันមានសារៈសំខាន់លុយចេះមួយចេះមួយស្លាប់តែមិនយកទៅបានឯគ្រប់សពបែបចាស់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យមនុស្សភាគច្រើនគាត់មានបញ្ហាគាត់នៅក្នុងស្ថានភាពមួយដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមมันមានការធ្វើសេចក្តីសម្រាប់ចិត្តច្បាស់លាស់តើគាត់គួរមានលុយឬក៏គាត់នៅដដែលដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់នៅពេលដែលគាត់មិនមានសេចក្តីសប្បាយចិត្តច្បាស់មកធ្វើឲ្យគាត់មានបញ្ហានៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់អញ្ចឹងដោយសារគាត់ឮភាសាមួយចំនួនដែលមនុស្សភាគច្រើនតែតនិយាយហើយពិសេសគឺប៉ាម៉ាក់ឪពុកម្ដាយបាទហើយបើសិនជាយើងកើតនៅក្នុងតកូលប្រជាកសិករឬក៏អីទៀតជាទូទៅគាត់មានបញ្ហាជាមួយនឹងលុយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងស្ដាប់ឮគឺភាគច្រើនគឺបញ្ហាអញ្ចឹងពេលខ្លះបញ្ហារបស់គាត់គឺដោយសារគាត់មិនឲ្យតម្លៃលុយគាត់គិតថាស្លាប់ទៅមិនអាចយកលុយទៅបានគាត់គិតថាលុយមិនបានជាប្រភពនៃសុភមង្គលលុយមិនអាចបង្កើតឲ្យមាននៅសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តអីទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងធ្វើឲ្យមនុស្សភាគច្រើនមានអារម្មណ៍ថាវាអត់ចាំបាច់បើដល់ពេលអត់ចាំបាច់ពីមួយពេលទៅមួយពេលគាត់មានបញ្ហាខ្វះលុយអញ្ចឹងចំណុចទី1គឺភាសាដែលយើងស្ដាប់ឮហើយចំណុចទី2គឺអ្វីមួយដែលយើងធ្លាប់មានបទពិសោធន៍បាទបទពិសោធន៍ខ្លួនឯងដូចអ្នកខ្លះគាត់នៅពេលដែលគាត់ឆ្លងកាត់អ្វីមួយចឹងទៅគាត់ប្រហែលថាដូចអ្នកខ្លះដែលខ្ញុំជួបទៅពេលគាត់រោស៊ីគាត់ឲ្យគាត់ចាប់ផ្ដើមខាតលុយអស់ផ្ទង30 40 000ដូចបងប្អូនយើងខ្លះគាត់ចូលកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំគាត់ខាតអស់ផ្ទង50 000ដុល្លារកន្លះលានចឹងនៅពេលគាត់ខាតកន្លះលាននៅពេលនោះគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមខ្លាចរអានៅក្នុងការរោស៊ីខ្លាចរអានៅក្នុងការដើរលើដំណើរផ្លូវក្នុងភាពជាសហគ្រិនដល់ពេលចឹងធ្វើឲ្យគាត់មានបញ្ហាថវិកាបាទហើយចំណុចទី3គឺតកតងជាមួយនឹងអ្វីមួយដែលវាប៉ះពាល់ដល់យើងដែរគឺតកតងជាមួយនឹងការដែលយើងធ្វើគំរូតាមអ្នកដទៃបាទយើងថតចម្លងយើងថតចម្លងនៅអ្វីដែលយើងមើលឃើញពីជីវិតរបស់អ្នកដទៃបាទថាដូចលោកគ្រូអ្នកគ្រូប៉ាម៉ាក់ឬក៏ពុកម្ដាយឬក៏អ្នកណាមួយដែលយើងគោរពដែលយើងឲ្យតម្លៃហើយពេលខ្លះយើងអត់បានយល់អំពីអ្វីមួយដែលជាសារៈសំខាន់នៃលុយយើងគោរពគាត់និងឲ្យតម្លៃគាត់ហើយនៅពេលដែលគាត់មានបញ្ហាថវិកាគាត់មិនមានភាពជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុអញ្ចឹងយើងធ្វើតាមគាត់បាទយើងធ្វើតាមគាត់ឧទាហរណ៍ដូចជា spiritual leader បានថាអ្នកនៅក្នុងបុគ្គចិត្តអញ្ចឹងអ្នកខ្លះយើងគោរពគាត់អញ្ចឹងនៅពេលយើងស្ដាប់យូរយូរអញ្ចឹងទៅយើងចាប់ផ្ដើមចាក់ឆ្ងាយចេញពីអ្វីមួយដែលជាប្រភពនៃការកសាងទ្រព្យដោយសារមនុស្សយើងមាន2ប្រភេទបាទខ្ញុំនិយាយអំពីសហគមន៍អឺរ៉ុបនៅបច្ចុប្បន្នប្រទេសហើយនិងប្រទេសនៅប៉ែកខាងកើតគេហៅថា Easterner ហើយនិង Westerner Westerner គឺភាគច្រើនពួកគាត់ឲ្យតម្លៃសម្ភារៈនិយមគាត់ឲ្យតម្លៃ technology គាត់ឲ្យតម្លៃវិទ្យាសាស្ត្រអញ្ចឹងជាទូទៅពួកគាត់មានជីវិតបែប civilized បាទគាត់មានជីវិតមួយដែលបរិបូរទៅដោយសម្ភារៈនិយមដោយឡែកគាត់មានបញ្ហាមួយគឺសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងនៅក្នុងន័យរបស់ខ្ញុំគឺគាត់ក្រហើយមនុស្សនៅប៉ែកខាងកើតរបស់យើងគឺមនុស្សចូលចិត្តឲ្យតម្លៃសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តបាទតើតោងជាមួយនឹងវិស័យសាសនាអាចារ្យពួកឯសាសនាភាចារ្យគឺទៅពីប៉ែកខាងកើតយើងដល់ពេលអញ្ចឹងយើងឲ្យតម្លៃអ្វីមួយដែលនៅផ្នែកខាងក្នុងព្រោះហើយអ្វីមួយដែលយើងជួបបញ្ហាគឺយើងបញ្ហាខ្វះខាតនៅសម្ភារៈយើងខ្វះខាតនៅ technology យើងខ្វះខាតនៅវិជាសាស្ត្របាទព្រោះហើយយើងខ្វះខាតនៅថតកាអញ្ចឹងយើងមើលឃើញយើងនៅបែកខាងកើតបាទលោកខាងកើតបងអត់លោកខាងកើតបងយើងជាទូទៅគឺមនុស្សភាគច្រើនគឺមានសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តតែគាត់បាត់បង់អ្វីមួយដែលជាសម្ភារៈនៅខាងក្រៅហើយចុងបញ្ចប់គាត់ក៏មានបញ្ហានៅផ្នែកខាងក្នុងដែរដោយសារតឹងសងខាងបាទតឹងប្រចាំតឹងខាងកើតគឺក្រដូចគ្នាបាទម្នាក់ក្រសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តក្រសុភមង្គលអត្រាលែងលះគ្នានៅប្រចាំប្រទេសនៅលោកខាងលិចបាទលោកខាងលិចនៅលោកខាងលិចមានរហូតដល់56%តែដល់នៅខាងយើងដូចស្រុកខ្មែរដូចអីចេះមានកម្រិតមួយទៀតដោយសារយើងដល់តម្លៃនៅផ្នែកខាងក្នុងច្រើន
đời lái tu bơi cái dạng này cái đấy dương su tro bằng kim chưa mua được bằng hà như cầu chân ở bên trong chạy đến đây cứ chỉ cả một công chỗ này rồi viên phân loại cầm nhật lộ khẳng lớn hay là phân loại cầm nhật lộ khẳng cả để sáng lộ khẳng cả bắt đầu làm lại lấy sọc lợi chất lộ khẳng lệnh bắt đầu làm lại xong rồi ảnh dũng chân kỳ nằm công chỗ này bà dương miệng và dương miệng ta vậy được khăn cứ chật dương mình cho trong bẹp mình detach với nhóm giấy biển mà mặt mình nó cực cực tụ bây dương miệng lôi tích được ở trán slap tôi vẫn đang là sao lôi vậy và tụ bây tích được ở trán mình nó cực miệng slap tôi vẫn đang là phía trán đang là sao lôi và nè khá có sao tích nè khá có sao trán như vậy đây mình nó phía trán nó về đây dương miệng tè sầm bái slap tôi vẫn tè bỏ dương nâng miệng là tôi cực cực chẳng bao giờ là dương ớt chê nơi không cả detach cả rộng đọc chân nơi với dương miễn chân tụ bây nơi không có đoạn nào muốn dương cứ chỉ đạc khổ và xa nạc class lạc tại bật nè chất để xa có đoạn toàn chặt chạy ở bàn trầm trầm chân nơi không nị nhưng được chất ở bọn của ông dương anh sẽ phơi được chỉ đạc phù nét đồng bởi xoay như là vì nọc của mình bỏ dương là phê phá chất bọn thật ta dương chỉ là nạc kỳ hay và tao mà tiết nhóm thua cả bỏ xa nơi chúng là cô được không dịch hơi access to cash money and you đài lúc rồi easy cô đỡ bác quạt bàn thưa cả sở xe dùng khai thầy nơi tí ní có quạt bàn bàn chai nơi phiên chụp chỉ nơi mà lúc đài quạt bàn cho luôn sạc xa xoay nhiều lắm vì ở vầy mùi đàm mình không dịch hơi ní dịch hơi ní cứ chia ca dịch khai chúng này mùi đỡ tô trên vi cảm thì là thông mối từ money and you ai mà nghĩ anh Yumin ở tập bốn từ lời chủ vật còn được chỉ trang u họ đôi chân lục chặt phía lại quạt thực sự giúp hơi the success principle này chỉ cần support the soul và hay những chân là sweet sweet sir và quạt thực sự giúp hơi instant income Tony Robbins quạt thực sự giúp hơi unlimited power hay những our kind of child thing lại quạt bằng để chạm cảm thì thông thông bằng những phiên trang của Tony Robbins ai có thể mà tiếp nhận đại từ tổ ban cả pháp đồ chủ vật và thông thề như kiến cứ lô Robert Kiyosaki đã quạt sự xây dựng hơi một bác chúng ta để chỉ đạt của đẹp ai có thể mà tiếp một câu mà nhận chúng thi hào ở cơ và ban xây dựng hơi secret of the millionaire mind đã quạt từ tổ ban cả pháp đồ được không chịu công rất khổ đã xa quạt cho luôn một lòng cảm thì muốn chúng ta bị money and you hay là Sarah Lecter đã quạt ban xây dựng hơi muốn đã nhận cho lòng chương thả think and go rich for women quạt bàn trời quạt trời bàn kì chưa được chia nẹt sơ xe làm vinh đối với mùi đài Napol ở mùi và bàn xế tác xâm rạp sơ trời và think and go rich for women chân dân thua đầm nào rùm khuyên là không sơ phơ ní chúng mình câu cấu và chúng nói mùi đài nơi không ní quạt bàn được lãng hay vị trí cao phật mùi hát đại xa ta nhưng mà khởi nào vậy đại quật tôi xem được tí ní cứ cho mình trang bìa vậy mỗi đại nhưng thọ chụp bảo thì sao hay cho mình trang vậy mỗi đại chỉ cả cất ở nhưng chắc nhưng thôi cả như vậy tu tu nó lừa vậy để quật bàn được là cho nói tí mũi cứ dương trừ miền cầm lật sạc cầm thiệt bà tu bây dương chỉ một lần tu bây dương chỉ trong ca nghe là trong trong hôm nay mua cái đó đầm bây dương plát prai chụp vật ở bao dương cứ dương trừ miền cầm lật sạc cầm thiệt ta sạc cầm thiệt còn miền cầm lật bạn mày cấm nước sạch rất người này thay dương thuê ca đồng bệnh đọc sai bản hà ao và tệ trực dương đọc sai bản hà ao cùng chắc đồng bệnh là dương thuê ca được nông cộng hồn tìm mùi dương trời mơ hợp tác nông cộng hồn bởi dương miệng bản hà ấy là dương ai chú đọc sai bản cộng hồn bởi dương cứ chỉ là tệ trực bởi dương tí bì á tệ trực bởi cộng hồn ta tệ trực bởi cộng hồn có miệng bản hà ấy là dương chú đọc sai bản ai bởi to mà tiếp dương trời miệng phát của mình mùi prạc bí vô bởi dương prạc khai bởi dương mình men ban đòi xa chúng luôn mau để dự thừa cả thế và cứ ban đòi xa tại phật sự tập hiệp đòi xa tại sầm mặt tập hiệp đòi xa tại ao quay mũi để dự vẫn đau lao tự ao cầm hôn bỏ dự ta ở tệ chuẩn bỏ dự chẳng ban dự khơi thanh nhẹ khác thừa cả bằng ngày bảy máu không mặc khai quật thừa cả chúng luôn thằng ngày được kê được ấy ta phải khai tất chỉ là tí ai nhẹ khác miễn phải khai trào hai đấy đời xa trạng thái bao nhiêu mà nẹm nẹt mình men ban đời xa chúng luôn mong đời dưỡng thừa cả thế cứ ban đời xa ta sớm mắt đã phết được nông cạn tịnh sớm mắt đã phết được nông cạn bằng cách nơi được nó sai để bởi chui cầm hồn bỏ dưỡng để bởi chui từ đó là tệ chưa bỏ dưỡng mà dân dưỡng người khơi cả lại nữa
ន័យថាយើងមានអ្វីមួយដែលចាត់ទុកថាជាសហគ្រិនភាពនៅក្នុងអង្គភាពរបស់យើងដែលគេប្រាភាសាអង់គ្លេសគឺ intrapreneur បាទ intrapreneur not entrepreneur intrapreneur មានន័យថានៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយយើងមានជំនាញ accounting យើងមានជំនាញ marketing យើងមានជំនាញ sales យើងមានជំនាញ HR បាទយើងផ្គុំគ្នារួចហើយយើងបង្កើតបានទៅជា synergy បង្កើតបានទៅជាកម្លាំងសំយោគមួយរួចហើយយើងបង្កើតឲ្យមានដំណោះស្រាយសម្រាប់អតិជនរបស់យើងរួចហើយគឺទទួលបាននៅប្រាក់ចំណូលប្រៀបបានដូចនៅក្នុង supermarket មួយបាទនៅក្នុងផ្សារទំនើបទំនើបមួយយើងទៅជួលតូបដើម្បីដាក់លក់ផលិតផលដែលយើងមានអ្នកខ្លះលក់ត្រីអ្នកខ្លះលក់បន្លែអ្នកខ្លះលក់ខោអាវអ្នកខ្លះលក់កាហ្វេអ្នកខ្លះលក់ម្ហូបអាហារអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដូចគ្នានៅពេលដែលយើងចូលទៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយបាទយើងត្រូវមានកម្រិតសក្តានុពលខ្ញុំមានចំណេះដឹងផ្នែក leadership អញ្ចឹងខ្ញុំចូលរួមផ្ដល់នៅ service ផ្ដល់នៅដំណោះស្រាយផ្នែកភាពជាអ្នកដឹកនាំម្នាក់ទៀតគាត់មានជំនាញផ្នែក marketing ម្នាក់ទៀតគាត់មានជំនាញផ្នែកលក់អញ្ចឹងយើងផ្គុំចូលគ្នារួចហើយយើងផ្ដល់នៅអ្វីដែលយើងមានដើម្បីដាក់ដោះដូរនៅក្នុងទីផ្សារហើយក្រុមហ៊ុនរបស់យើងប្រៀបបានដូចជា supermarket មួយដែលយើងដាក់លក់នៅអ្វីដែលយើងមានបាទអញ្ចឹងតើតាសមត្ថភាពរបស់យើងខ្លាំងប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងមិនមែនដោយសារចំនួនម៉ោងយើងដែលយើងកំពុងតែធ្វើការពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃទេគឺដោយសារតែសមត្ថភាពនៅក្នុងការគិតសមត្ថភាពនៅក្នុងការបង្កើតថ្មីសមត្ថភាពនៅក្នុងការផ្ដល់ជូននៅដំណោះស្រាយដើម្បីដោះស្រាយចិត្តឲ្យក្រុមហ៊ុនដែលយើងធ្វើការដើម្បីផ្ដល់ជូនទៅឲ្យអតិថិជនរបស់យើងបាទយើងចំណុចទី1គឺសក្តានុពលចំណុចទី2គឺអ្វីដែលសំខាន់នៅពេលដែលយើងធ្វើការនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់យើងតើយើងអង្គុយដើម្បីបំពេញបំពេញម៉ោងដែលយើងធ្វើការឬក៏យើងផ្ដោតទៅលើ income generating activities បាទសកម្មភាពដើម្បីបង្កើនឲ្យមានប្រាក់ចំណូលនៅក្នុងក្រុមហ៊ុននៅក្នុងអង្គភាពរបស់យើងឬក៏បងប្អូនយើងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មខ្លួនឯងតើសកម្មភាពដែលយើងធ្វើសកម្មភាពដែលយើងធ្វើទាំងអស់នោះតើបង្កើតឬក៏បង្កើននៅប្រាក់ចំណូលឲ្យក្រុមហ៊ុនរបស់យើងដែរឬក៏យើងធ្វើដើម្បីតែបំពេញប្រគ្រប់បានបាទព្រោះដល់ពេលណាមួយយើងមានបញ្ហាយើងបិទទ្វារអញ្ចឹង IPA អសរកម្មបាទ income producing activities មានន័យថាឬក៏ incomeproducing projects បាទឬក៏សម្រាប់ខ្ញុំផ្ដោតទៅលើ cash flow producing activity សកម្មភាពដែលបង្កើតឲ្យមាននៅ cash flow មិនមែនតែថ្ងៃនឹងទេគឺថ្ងៃអនាគតបាទអញ្ចឹងចំណុចដែលសំខាន់ទី2នៅក្នុងសៀវភៅនេះគឺតកតងជាមួយនឹង income producing activities ឬក៏ income generating activities ដោយសារពេលខ្លះយើងអង្គុយយើងទៅយើងឆែកមើល Facebook យើងឆែកមើល email យើងឆាតជាមួយមិត្តភ័ក្តិយើងនិយាយទូរស័ព្ទយើងជជែកគ្នាលេងយើងនិយាយពីបញ្ហានេះបញ្ហានោះយើងនិយាយដើមអ្នកជំនាញយើងនិយាយពីអ្វីមួយដែលយើងអាចយើងនិយាយពីវិបត្តិរបស់ Huawei យើងនិយាយពីវិបត្តិរបស់ Apple យើងនិយាយពីវិបត្តិរបស់អ្នកនេះអ្នកនោះដោយឡែកយើងភ្លេចថាយើងកំពុងតែបង្កើតវិបត្តិឲ្យខ្លួនឯងនៅពេលដែលយើងមិនបានកំដោតអារម្មណ៍របស់យើងដើម្បីបង្កើតនិងបង្កើននៅប្រភពប្រាក់ចំណូលរបស់យើងដើម្បីផ្ដល់ជូនក្រុមហ៊ុនដើម្បីបង្កើតនៅអ្វីមួយដែលជាដំណោះស្រាយសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងតាមរយៈការបង្កើតឲ្យមាននៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសថៃបាទទីចំណុចទី3នៅក្នុងសៀវភៅនេះគឺគាត់និយាយអំពីផ្នែកកំណត់3ប្រភេទបាទគឺ scarcity sufficiency និង abundance បាទនៅពេលបច្ចុប្បន្នយើងជាមនុស្សដែលមានផ្នែកកំណត់បែបណាយើងជាមនុស្សដែលមានផ្នែកកំណត់ scarcity ខ្វះរហូតបើសិនជាអ្នកខ្លះគាត់មិនអាចមានបានដោយសារតែគាត់គិតថាបើសិនជាគាត់បង្កើតក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មហើយបើសិនជាមនុស្សគ្រប់គ្នាបង្កើតក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មទៅតើពីណាធ្វើការឲ្យពីណាបាទដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់អត់ចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មអាហ្នឹងគាត់មានផ្នែកកំណត់មួយគឺ scarcity ផ្នែកកំណត់មួយគាត់ថាបើសិនជាគាត់មានទោះតើគាត់បានប្រភពធ្វើម៉េចបើគាត់មានអញ្ចឹងគាត់មានផ្នែកកំណត់មួយថាដើម្បីគាត់មានលុះណាតើអ្នកផ្សេងទៀតអត់មានដើម្បីគាត់មានលុយច្រើននោះណាតែអ្នកផ្សេងទៀតអត់មានលុយច្រើនបាទតើពិតមែនអញ្ចឹងទេនៅលើโลกនេះបើសិនជាមនុស្សម្នាក់មានសមត្ថភាពនៅក្នុងការរកលុយលុយអាចធ្វើឲ្យមនុស្សគ្រប់ស្ទើរតែគ្រប់គ្នាអាចថាគ្រប់គ្នាឬក៏ស្ទើរតែគ្រប់គ្នាទៅតាមអ្វីដែលអ្នកជំនាញផ្នែកកសាងទ្រព្យគាត់បានធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវមើលឃើញថាលុយកំពុងតែដេកស្ងៀមនៅក្នុងធនាគារ
លុយកំពុងតែដេកស្ងៀមនៅក្នុងកណ្ដីសន្សំរបស់អ្នកមានជាច្រើនដែលមិនមានដំណើរការត្រូវការអ្នកខ្ចីយកមកប្រើប្រាស់ត្រូវការអ្នកដែលយកទៅធ្វើវិនិយោគអីគ្រប់សពបែបយ៉ាងអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់មើលឃើញថាអូដើម្បីខ្ញុំមានដូចណាតែគាត់ធ្វើនេះធ្វើនោះពីសកម្មភាពមួយចំនួនដើម្បីគាត់បានទៅពេលអញ្ចឹងគឺគាត់មានផ្នែកមនុស្សការសិទ្ធិបាទទៅពេលមួយទៀតគាត់អាចមានផ្នែកមនុស្សមួយមានភាពគ្រប់គ្រាន់បាទមានភាពគ្រប់គ្រាន់យ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលយើងมันមានភាពគ្រប់គ្រាន់មានន័យថាពេលខ្លះគឺសូម្បីតែខ្ញុំលើកចិត្តឲ្យបងប្អូនយើងនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនៅក្នុង Massive 2.0 បាទពួកគាត់តែងតែមានទំលាប់នៅក្នុងការជួបបដិភិបជួសង្គមតែពិតខ្ញុំបង្កើតនៅអាចកំបាំងមួយចំនួនសម្រាប់ពួកគាត់ដែលគាត់រៀនដែលមិនដឹងខ្លួនឧទាហរណ៍ដូចជានៅពេលដែលគាត់ចូលក្នុងបន្ទប់យឺតបាទគាត់ត្រូវផេឆារធីកន្លែងហ្នឹងគឺអាចកំបាំងនៅពីខាងក្រោយសកម្មភាពតែពិតខ្ញុំបង្កប់នៅអត្ថន័យជាច្រើននៅក្នុងសកម្មភាពរបស់ Master 2.0នៅពេលហ្នឹងនៅពេលដែលគាត់បដិភិបចូលទៅក្នុង Charity Box មានន័យថាគាត់ feel ថា sufficiency គាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់គ្រប់គ្រាន់ហើយគាត់លះបង់ប៉ុណ្ណឹងព្រោះហើយគាត់មិនបានធ្វើការស្ដីបន្ទោសទៅឲ្យអ្នកដទៃមិនបានយល់ឡើយថាអូដោយសារតែសារាចរស្ទះបាទកកស្ទះឬក៏ដោយសារចេះមួយចឹងគាត់មានផ្នត់កំណត់មួយគឺមានទំនួលខុសត្រូវហើយគាត់មានផ្នត់កំណត់មួយគឺគាត់អាចផ្ដល់ទៅឲ្យអ្នកដទៃបានទោះបីគាត់នៅក្នុងកម្រិតណាមួយគាត់អាចធ្វើដើម្បីជួយអ្នកដទៃបានហើយបន្តមកទៀត abandon បាទមានថាមានភាពគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជារបស់យើងដោយសារតែយើងធ្លាប់ឆ្លងកាត់សង្គ្រាមបាទខ្ញុំនិយាយចំណុចមួយដែលសំខាន់សូម្បីតែបងប្អូនយើងសូម្បីតែខ្ញុំពីមុនមកនៅពេលដែលខ្ញុំនៅកឡូក៏កើតឡើងដោយសារតែផ្នត់កំណត់មួយគឺយើងមិនមានភាពគ្រប់គ្រាន់យើងខ្វះខាតអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនៅតូចធ្លាប់លើឪពុកម្ដាយយើងប្រាប់ថាម្ហូបអាហារត្រូវញ៉ាំឲ្យអស់វិចារដោយសារកុំខៀសខៀយបាទស្រុកយើងក្រដល់ពេលអញ្ចឹងដល់ពេលយើងសុខសប្បាយគួរសមយើងមានលុយញ៉ាំគួរសមយើងនឹងមានផ្នត់កំណត់មួយរបស់គឺយើងត្រូវញ៉ាំឲ្យអស់ហើយយើងទៅញ៉ាំអស់ខ្ញុំទៅម្នាក់ម្នាក់អ្នកខ្លះចាប់ផ្ដើមឡើងគីឡូដូចសម័យសង្គ្រាមមនុស្សយើងមានបញ្ហាស្លាប់ដោយសារតែខ្វះរបស់ញ៉ាំដល់ពេលសម័យរបស់យើងសម្បូរសប្បាយយើងនៅតែមានផ្នត់កំណត់មួយថាខ្វះខាតអញ្ចឹងរបស់ឲ្យនៅក្នុងចានញ៉ាំឲ្យអស់អានោះដោយសារយើង scarcity mindset អញ្ចឹងនៅពេលបច្ចុប្បន្នពេលខ្លះស្មាតតោកអញ្ចឹងយើងពេលខ្លះយើងជួបបញ្ហាត្រង់ថាពេលខ្លះយើងសម្បូរសប្បាយទៅធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ហាសុខភាពបាទពេលខ្លះក៏ធ្វើឲ្យយើងមិនអាចរស់បានយូរដោយសារតែយើងញ៉ាំច្រើនបាទអានេះជាការពិតពិសេសដូចនៅលោកខាងលិចបាទនៅសហគមន៍អឺរ៉ុបនិងសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងដោយសារតែផ្នែកគំនិតមួយគឺ scarcity បាទខ្វះខាតអញ្ចឹងយើងចាំសម្ដីរបស់ប៉ាម៉ាក់របស់យើងរបស់យាយតារបស់មនុស្សនៅក្នុងសង្គមដែលប្រាប់យើងថារបស់នោះវាអត់មានច្រើនទេបាទអញ្ចឹងព្រោះហើយនៅពេលដែលយើងមានផ្នែកគំនិតមិនគ្រប់គ្រាន់នៅពេលដែលយើងធ្វើអ្វីមួយយើងតែងតែមានការប្រកួតប្រជែងបាទយើងតែងតែលួចចម្លងពីអ្នកដទៃដោយសារយើងអត់ដើរកាន់មកផ្នែកខាងក្នុងនៃដួងចិត្តរបស់យើងនៃការបង្កើតថ្មីនៃការច្នៃប្រឌិតដើម្បីឲ្យមានអ្វីមួយដែលមិនមានដែនកំណត់ creativity innovation បាទអ្វីមួយដែលយើងអាចបង្កើតបានដែលអ្នកដទៃមិនអាចធ្វើបានដល់ពេលអញ្ចឹងយើងមានអារម្មណ៍ scarcity ខ្វះខាតដល់ពេលអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងឃើញអ្នកដទៃធ្វើឲ្យមួយយើងចាប់ដើមយកពីគេរួចហើយយើងធ្វើឲ្យមួយចាប់ដើមមានប្រាក់មួយគឺយើងចាប់ដើមប្រគួតប្រជែងអ្នកដទៃសូម្បីតែអ្នកដទៃមានជាងយើងតិចយើងចាប់ដើមមានអារម្មណ៍មួយគឺចំណែនឈ្នានេះគេដោយសារតែយើងគិតថាអូនៅពេលដែលគេមានច្រើនជាងយើងទៅថាជាធ្វើឲ្យយើងមិនអាចមានបានអញ្ចឹងដោយសារតែមានផ្នែកកំណត់មួយគឺ scarcity បាទផ្នែកកំណត់មួយគឺមិនគ្រប់គ្រាន់ផ្នែកនេះជាអ្នកក្របាទយើងគិតថានៅលើលោកនេះនៅពេលដែលមានអ្នកណាម្នាក់មានគឺមានន័យថាធ្វើឲ្យយើងក្រតែពិតវាអត់ចឹងផងយើងក្រដោយសារតែផ្នែកកំណត់របស់យើងមិនមានការច្នៃប្រឌិតយើងមិនមានមធ្យោបាយនៅក្នុងការរីករដើម្បីយើងផ្ដល់នៅគុណតម្លៃផ្ដល់នៅដំណោះស្រាយជួយមនុស្សឲ្យបានច្រើននៅក្នុងសង្គមជួយអតិជនឲ្យបានច្រើនកាលណាយើងជួយមនុស្សបានច្រើនមានន័យថាមនុស្សជឿជាក់ទុកចិត្តយើងចឹងយើងទទួលបានការរីកចម្រើនយើងត្រូវដើរចេញពីផ្នែកកំណត់បែប scarcity
tới căn thọ mật group cơ khi ông thưa cả anh vợ nó thọ mật nâng ta bây master bọc khi ông Mr. Bellantat đại tôi đại quạt nom khi ông đa ở nơi công nơi tại Singapore quạt nom khi ông tới cái lại đại Robert thọ sâm ra nơi sân thao kia quạt bằng hai chữ tới tới phun nhiệt than đại Robert thọ nhang tới tì cái lại đại Robert thọ tới chứ quạt ở khi ông mơ khơi bìa vậy mũi đại đồng lại chỉ quạt bằng Robert quạt thọ nơi cho rụng trong cảm thôi chỉ việc mình ở trong Singapore ấy quạt mỏ những dân nhàm lại đến kia pi nè chúng mối quạt chúng ta quạt ở mỏ bờ bờ một chứ dân nhàm ở tên tây gì với quạt chập ra một riêng ở dân mẹ ra mối cứ abandon và hồi với cứ cướp quạt và cướp quạt dân trong nhàm ấy nhàm làm thầy thấy để về được dân cả món quạt một riêng và quạt một riêng ắt ao mưa phải làm lái những cơn ao mưa là bỏ vậy để dựng chọn bạn dựng chọn nhám ở những cái mỏng ta dựng đầm cho nên phê đề dựng nhám qua phần viên pi chậm lại và bớt dần chỉ dựng nơi trẻ đối chức công phương phịch nơi phê đề quạt màu chẳng còn mỏng và tràn của hai dựng nhám và sáu ok chọn vô mà tẹt mỏng qua đó là bỏ dựng rồi nơi phê đến có dựng miên nó không đợt mùi dựng miên phiếp chỉ mà trẻ dựng ắt khóa pi tu sân nạc bỏ nẻ tì ạ chăm bạch cả họ prap kê thà ô chọc dở thật chọc dở chắc ma chọc dở chắc ai prap thà chọc dở thật tè có nào rồi và chân dương dương riêng bàn phi chung mạch thì muốn cứ dương nghiệp hiệp cực rõ ở vầy đi dương chóng ở vầy đi dương trời cá cứ dương cầm ón tí tí dương mình phiếp chì mà chắc là bỏ dương dương ao lùi kế nếu phải dương nhằm sau cho ra hô hí dương ai cho một tè và chân trong riêng ban phi trong nội một cái cổ đây nếu về là dương thua chịu cám dương công trần ai nợ tình hay nếu về là dương thua cá dương công trần ai nợ tình dương công ó và xa tại khơi những cái riêng trong ra như miên là rụt thọt mùi phải chỉ là tí nhưng các bạn trong cả học chỗ miên mà nước vi nè đại là mà nè còn bàn quyền đồng hoàn thống để nó cầm hồn thêm nè tiếp cái áo quyền hoàn mùi tâu hay mình đã bán tiền hoàn tàu ít con chân này mẹ đã bán tiền hoàn thọ anh nói mình đây thằng con mình non của mình cướp cướp bạc phát khát mình không nói mình chỉ đẹp cướp đời xa các con cần tha đời xa tại mình đã đang bán từ con ở bàn con cần tha đời xa tại con mình prăng từ con mình bán là bỏ trả mình bán bonus mình bán cao lên thực chất mình bán thảo ca trong chân nam được trong khai được có phần trăm cho mình phần trăm đây mình trả quả mình cầm được bạn nó quả tới chỉ cho này nợ tới rồi hãy quả bằng thừa cá còn cùi ri cơm nợ tới còn cùi dạy đàn nợ tới chẳng thua ai quả chặt đàn thẹn chồng chúng ta tìm muốn cứ nợ tới nấy cứ còn dạy riêng riêng si chúng ta tìm còn giờ vì the key is changing your consciousness là cần đức rằng đau sầm khăn côn sao đau sầm khăn là bây giờ bỏ cao nơi sao mà tập hiện đảm bởi dương rau lùi, đảm bởi dương miễn cư ca phạm đô nơi mà nạ sẽ ca tệ tôn chung môn trọc sản phẩm bỏ dương chúng nó chạp đàm này ca phạm đô nơi mà nạ sẽ ca bỏ dương cư tệ tôn chung môn ca đăng khá luôn đăng nơi phía xa đầy dương dây đôi chúng mình thì thạc đàm được hiểm dương thì phiệp khoa khát, phiệp mạnh cực rõ nơi phiệp cực rõ ta phía xa đầy dương dây nơi phiệp bạch bó nóng ta bỏ hai thay dương chìm nước bạch ta dương, dương pra phía xa ở dương miên rồi có dương pra phía xa dương cỏ ưu thọ đôi chân này khác nơi phê đại quạt dây ưu thọ đôi chân này phê đại nhóm bằng hai nơi phía ở cả nơi cả châu rùm cảm thi sạc xa bọc nhóm là khác nơi phê đại nhóm sạc đáp phía xa bọc con nhóm đang thật khó trên đàn này và chỉ tu tới cứ nhóm sạc đáp phía xa bọc con nhóm đang thật khó trên đàn này miên bóng sợi mà nè nơi phê đại quạt châu cảm thi bọc nhóm rồi hãy quạt trong và tổ đại nhóm mà sĩ thu phân hộ có ở trên phía xa không lấy thế hãy còn dây tha nhóm trong chỗ Mastery 2.0 trong chỗ chung một chiếc cổng và mấy quát hay đang cổng ca nghệ bảo quát còn một chiếc cổng với các xua thả lúc rủ cái khi Mastery 2.0 nó về được nhóm riêng của lúc rủ ta lúc rủ miền cảm thi ấy xâm rạp nhóm riêng ở sọc ra ấy ạ nhóm tham miền rồi hãy nhóm tha cảm thi này khẳng trái kiên chiếm xa ông lấy hay có thả ấy lúc rủ dạ nhóm rõ ngay nhóm ông lấy nhóm ạ sợi khẳng nhóm dây bàn mà mặn mặn nhóm trên một biển biển ta dựa về một mối khác về lấy cơ quan ai khi riêng ở khi ông tự to là sắp ra bạn đối với những đặc phía xa bác con những đơn thật quan trên là nào bạn đặc là ô khi ông bắt chế ông lê tê ấy chân đối với khi ông
lực tập chất ở An thì thôi lúc luôn miền chia cái xã không ai ở và dương đáp tới cứ đâm là quạt lê gì quạt chợ mà quạt miền lệ chả phù lại đầm nữa thiện cho anh và bà đi chẳng đoán cứ quạt tuần tour score ca tuần mình không chịu vật bà con ở về tại bà thà chỉ ca tuần sản phẩm ngày nào cũng tại đời lại bà sân chia mà thà ngày này bà ông là ai rút bà bà ngồi bà ông là anh giấy thà tận cao bà ông rồi ở bàn thì được có khai cao rồi ở bàn thì ngày đi cứ chỉ ca tuần nơi ngày này đời lại được về để những cha bà đang thua ca plap đồ ca kết bỏ dừng plap đồ phía xa để những giấy plap luôn này Rạp luôn anh thà ngày nít nhóm rộ rạp cá ọt ba đọc lỗ và rút ọt chụp ọt ba đọc lỗ rút ọt chụp ọt ba một thầy mùi lỗ đời lại nơi tuê đẹp nhóm xâm ra chật và nhóm đừng rộ đòi bán nhóm đừng thua ca vật khác nhóm đừng thua ca xô nhóm đừng thua ca xoay như lòng vì a ha đầm bầy nơi cầm phụ cầm rạch cầm làng bọc nhóm nhóm đừng sắc xa vì thi xa được trong cả đỏ đặc hơn nhóm năng thị sắc xà vì thi sang được nó cả cho cả tôi cả ba cả rút tầm bấy nhóm rồi đội ban đọc lô là 130 và chân như ai sẽ đạp phía xa vào bọn hơi một nước bài một nước cứ một nước gọi miền mình đã ca được nó cả xoay nhiều thang ta quạt trên là nào chị who am I who are you bản chân dương trời xoay nhiều thang ta phía xa thì dương prana pe và chọn phía xa chùa dương miên rồi gọi dương nơi tại vậy phía xa thì sẽ đạp lưu vì một lúc đại dương thọp sẽ đạp vì môn mạng và vì dân cung đại quạt vậy thả ô lưu ở sẵn khăn lưu ở trạm bạch lưu mình ai tên sẽ phẹm cô bán chứ cáp bất lưu mình ai tên sẽ phẹm cô bán tại lưu chui ao bó ô miền sẽ phẹm cô xa là bó mơ ở miền lưu ở phê mà chẳng mà khai từ một bầy khai từ mùi khai ta miền được ai cả lại nơi sọc cái vì sao nơi lâu khẳng lệnh đại xa kê miên tên ở đây cho bà lọ mù là hai thông thông vi đại thua ở trong cụ xa lên đang hầu thật đó hai sập của mùi phía rồi và hai sập của mùi phía rồi nè tra lên nè chấm nói ti mùi bánh hai ti mùi cà na trong cụ xa xóa mấy phía dưới miên bánh hai chất tương tư cứ nơi bị khẳng cao nơi bánh hai nó cứ lùi chấm dương hiền dây thà lùi mặt ai tên sập hẹn của bà bọn ô ra dây bà tác nhóm dây tha lối chui ở một nước miền sẽ phẹn cột hay là về đài một miền lối lối thua ở một nước bạc bằng sẽ phẹn cột chứ phần hà tim mũi đài thua ở một nước miền phần hà là nông ca chú bỏ cái lên lên là nông chú vật cầm cô sáng thì lối ở phần hà tim pi cứ phần hà lời thề bằng đồng này cứ có sạch về khác cầm cô sáng khác sạch là tim mũi cầm cô sáng khác lời là tim mũi tại vì nó cứ chỉ thọc thủ và dân dân trợ của sọ ca vật dân dân trợ tạm đàn một tập phía xa để dừng vậy nhưng đạp mơ luôn ai làm vậy tập phía xa để dừng vậy quan trò dân miền núi quan trò dân khai chi này chụp chạy đã được rồi rồi dân sâu nơi mê sâu rồi có phía xa này đã tây đã kê vậy mà hơi dân rẽ xa tục dân thọt trong lo tục được không chất bỏ dưỡng trong khu bà bỏ dưỡng hay dưỡng dây vì mà về tờ về là mà bà thua ca bị phía mà bà thua ca tri thị trang và cái lại nâng cứ chấp đàm cho mùa nâng self awareness ca đăng khuôn nâng về dưỡng chấp đàm đăng khuôn hay dưỡng đăng thả phía xa để dưỡng pra nâng mật chui dưỡng ở đi chấm rán dưỡng chấp đàm thả phía vọt dưỡng chấp đàm bóng ca nơi cầm rất đây mà nạc ca nâng trong khuôn bỏ dưỡng chúng ta tìm ra cứ money attitude money attitude mean ai tha ta áp cấp cái gì à áp tạ chờ đợi tại tôi muốn lùi rồi bọn dương ta chu dương ở dương miền lùi ra được gọi chu dương ở miền lùi lùi tịch nhà class nơi về đại quan miền lùi trả nhân tới có trả trả miền lùi tịch có trả tịch chứ attitude bao quát cứ mình còn rồi còn miền lùi trả này đấy nhưng bài vui một chỗ tụ bay bộ cô mà nè con rồi lôi bằng một trăm năm đọc mơ một thầy mơ đó là hạ sợ mơ đó là học sợ mơ đó là mà liền đó là pram pram liền đó là đọc liền đó là lối mình men chứ cả ta để thôi bộ cô mà miền thì lối chui ao dương school ở tại chợ đặc bộ cô mà nè phật có thật ta có chim bộ cô còn miền bộ cô lực lại cả nè còn miền tại chợ đặc bạch này lối mình thôi ở chim mình nước khai chợ đặc miền thì lối con đã bằng hai cả ta mình nước
ពិតប្រាកដនៅក្នុងបុគ្គលម្នាក់នឹងជាដំណាគេខ្ញុំឧទាហរណ៍ Mike Tyson គាត់មានលុយប្រហែលជាកន្លះកោ500លានដុល្លាររួចហើយបន្តមកទៀតដោយសារតែគាត់អត់ចេះបាទកັບកិរិយានិងទម្លាប់បាទចំណុចទី5ហើយនិងទី6គឺគាត់និយាយអំពី attitude ហើយនិង habits បាទដោយសារតែទម្លាប់ដោយសារតែកັບកិរិយានិងអត្តចរិតក្នុងការប្រាស្រ័យលុយរបស់គាត់អត់ល្អម៉ៃថៃសានគាត់ bankrupt គាត់ប្រកាសសាយធុនបាទដូចគ្នាដែរបងប្អូនយើងធ្លាប់ស្គាល់ Michael Jackson បាទនៅពេលដែលគាត់នៅរស់ក៏គាត់មានលុយរាប់រយលានដែរដោយឡែកមុនពេលគាត់ស្លាប់ទៅគាត់ប្រកាសខ្សែធុន why បានចឹងបានគេនិយាយថាមនុស្សនៅពេលដែលគាត់មានលុយយើងនឹងដឹងថាគាត់ជានរណាពិតប្រាកដហើយយើងមើលខ្ទង់ចំណាយរបស់គាត់យើងដឹងថាគាត់មានផ្នែកកំណត់ជាអ្នកមានឬក៏ផ្នែកកំណត់ជាអ្នកក្រនៅពេលដែលគាត់មានលុយច្រើនគាត់ចាប់បានចេញបាទគាត់នឹងផ្ដោតទៅលើ lifestyle របស់គាត់ផ្ដោតទៅលើឡានថ្មីផ្ដោតទៅលើផ្ទះថ្មីផ្ដោតទៅលើនេះនោះអីចឹងទៅចឹងគាត់មិនមានប្រភពចំណូលអ្វីមួយដែលយើងប្រាពាក្យនោះគឺ cash flow សព្វនេះអ្វីដែលសំខាន់ Robert គាត់ឲ្យយើងយល់អំពី asset and liability ចំណុចសំខាន់បន្លាយបន្តមកទៀតនៅក្នុងចំណុចទី7របស់សព្វ asset forecast គាត់និយាយអំពី magical exercises បាទ magical exercise គឺលំហាត់ដែលមានលក្ខណៈដូចអ្នកលេងសៀកអរិយបានគាត់និយាយពី magic exercise ដោយសារអ្វីដែលគាត់បានប្រើប្រាស់តាំងពីដើមតាំងពី1979 1980រហូតដល់ Robert Kiyosaki គាត់បានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធី Money and You បន្ត Tony Robbins គាត់បានចូលរួមនៅក្នុង Money and You ជាបន្ត Jack and Phil ហើយនឹងផ្សេងៗទៀតអ្វីដែលធ្វើឲ្យគាត់មានការផ្លាស់ប្ដូរដ៏កម្រិតមួយដ៏ខ្ពស់នោះគឺដោយសារតែ magical exercise ដែលខ្ញុំបានបំលែងខ្ញុំបានអភិវឌ្ឍទៅក្នុងកម្រិតមួយការខ្ពស់ទៅខ្ពស់ទៅនៅក្នុងនេះគាត់ប្រើនៅក្នុងកម្រិតមួយបែប verbal បែប written បាទការប្រើភាសានិងការសរសេរដោយឡែកនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើជាមួយបងប្អូនយើង magical exercise ដែលខ្ពស់ជាងអ្វីដែលមាននៅក្នុងនេះទៀតគឺតាក់ទងជាមួយនឹង negative energy toward money ដែលថាយើង clear យើងជំរះយើងជំរុះនៅធម្មពលអវិជ្ជមានតកតងជាមួយនឹងលុយមូលហេតុនៅត្រង់នេះបាទបងប្អូនយើងអាចមើលបាទនៅពេលដែលខ្ញុំបង្ហាញក្រដាស់ពណ៌សមកផ្ទះបាទ A4 បាទបងប្អូនឃើញពណ៌ខៀវនៅចំកណ្ដាលនៅទីនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញជូនចេះនៅក្នុងដំណើរជីវិតរបស់យើងអ្វីដែលយើងដឹងដែលគេប្រាពាក្យថា conscious បាទអ្នកសកលដែលយើងដឹងគឺមានប្រហែលជា 10% អានេះគឺ conscious របស់យើងដោយឡែកអ្វីដែលធំលើសលប់គឺ unconscious មានន័យថាការធ្វើសកម្មភាពសម្រាប់ចិត្តរបស់មនុស្សយើងភាគច្រើនគឺយើងធ្វើដោយចំណងដែលមិនដឹងខ្លួនយើងធ្វើដោយសារតែមានអ្វីមួយដែលដកជាប់នៅក្នុងសណ្ដានចិត្តដកជាប់នៅក្នុងបេះដូងរបស់យើងដកជាប់នៅក្នុងប្រព័ន្ធនៃការគិតនៅក្នុងខួរក្បាលរបស់យើងដែល control យើងដែលគ្រប់គ្រងសកម្មភាពរបស់យើងពីពេលទៅពេលយើងធ្វើដោយមិនមានការដឹងខ្លួនបាទមកដល់ពេលអ្នកខ្លះនៅពេលដែលបានគាត់និយាយលើកដៃរបស់ខ្ញុំលើកដៃអញ្ចឹងយូរយូរទៅវាខ្លាចជាទម្លាប់យើងអត់ដឹងតែដល់ឡែកមូលហេតុដែលខ្ញុំធ្វើសមាធិពីពេលទៅពេលដោយសារខ្ញុំចង់ដើរទៅកាន់ដំណើរជីវិតមួយដែលខ្ញុំដឹងនៅដង្ហើមចេញចូលរបស់ខ្ញុំនៅរាល់សកម្មភាពរបស់ខ្ញុំនៅរាល់ដំណើរនៃការគិតរបស់ខ្ញុំនៅរាល់ដំណើរនៃអ្វីមួយដែលកើតមាននៅក្នុងខ្លួនបាទទោះបីដឹងនៅក្នុងកម្រិតណាមួយតែយើងធ្វើដើម្បីឲ្យយើងកាត់ផ្តាច់ចេញពីអ្វីមួយដែលវា out of control របស់យើងអញ្ចឹងការសម្រេចចិត្តឧទាហរណ៍ដូចជានៅពេលដែលណាម្នាក់ប្រើប្រាស់ភាសាណាមួយប៉ះទៅកិច្ចមកដល់យើងចាប់ដាប់ខឹងព្រៀងហើយយើងនឹងថាខឹងអត់ល្អតែគ្រាន់តែអ្វីមួយដែលប៉ះពាល់ប៉ះទៅកិច្ចរបស់ចិត្តរបស់យើងដែលមិនគ្រប់គ្រងមកដល់ជំនឿរបស់យើងយើងចាប់ដើមគិតថាអូវាអត់ល្អចឹងហើយចេះចឹងទៅអញ្ចឹងអានឹងគឺ out of control អញ្ចឹងនៅក្នុងជីវិតរបស់មនុស្សយើង
khu vực bảo đài dương kịch bảo sẽ mát thêm một ca kịch bao dương đài dương pra tư nhiên tồn tại chỉ đọc hiểu rồi bởi lại để chia sẻ cái mơ khơi nơi về đại kế sẵn sàng vì một quán khu vực bảo bảo này chụp chế còn pra bàn phải chỉ đọc hiểu rồi hay nè đang mình chụp chế cứ pra bàn tồn tại chỉ pi từ pra hiểu rồi hay đọc hiện cao sắp hiện rồi được có đọc và cao sắp làm hiểu rồi xây tiết việc cổ là đọc dưỡng vì thua ảo dưỡng thua với mùi tam tùm lỗ thua ảo dưỡng thua với mùi đam mình đang luôn hai mình quan tro mà đó phép đi chúng ta phép chụp chi bỏ dưỡng và chắc là nó sẵn khẳng nụ anh khi chờ với mùi đại bóng ôn dưỡng được không mà xin chung khoa nhớ về khác bóng ôn ạ đang thả với mùi đại chi block chia rộng bằng chia rộng nèm đại rè rè quạt mà nó chụp chi thì bởi lại nó về được trong chập đá mô bóng ôn dưỡng đá bằng nà ta bài bà rộm và emotional journey rồi có psychological journey và về bóng ôn bật nè nó về lại bóng ôn thuở sma thị rồi có thuở process nà mùi mùi nhóm tạm dẫn spiritual journey nó về lúc sát tay mình ở với một cái miệng nhạc khác quạt sọ tập này nhạc khác quạt dùng nhạc khác quạt chắp đàm xoài miền ở vầy mũi đài mình bán đơn một hai miền ở vầy mũi đài mình chênh máu đài dương miền ở rõm thạ mình mẹ chế quát đi ớt quát đi mình đứng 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 mình đứng xê nhờ anh ông ấy cứ chờ vầy mũi đài không có cuộc tầm hàng chung thà người không chịu vật bỏ dưỡng ở vầy đài thèm xón tiếp bạc đôi ăn subconscious mind chứ gặp unconscious và ở vầy mũi đài mình chế mình đã xa bỏ dưỡng đang mẹ ska bỏ những bạn đăng tay cho mày mũi tâu để chấn những tơ cùng rừng cùng ri nơi sao hiện nay mẹ ska bỏ giờ là cam tay thông tật thông tật nu anh chờ với mũi đài bom ôn dương tại tại tu ban được không ca bỏ hạt hạt được được không master two point rồi chấm hết to và chấm hết to cứ còn giờ vì money purpose đài bom ôn dương được mission to mastery nhưng mà bom ôn dương từ ca còn nó no purpose in life tạm giờ cả thua cả một phía tạm giờ cả chạy lại thua ấy mũi tay lâu tới đó cả đá được nó đồng là bạn spiritual emotional and psychological journeys chân dương thua đồng ná tạm giờ cả pra ả rõm tạm giờ cả pra chất tạm giờ cả pra đu một lực rồi bỏ bộ những chạp đá miền mọc tập này để chạy mọc rồi sao phải touch bằng cái phát tập kinh chung môn bệnh đồ chân rưu mà chú nốt dương ạc ạc của ý kịch ô chú vật bọc nhưng khát mò đậm bệnh chê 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 everyone can do it mà nước nào có ai thơ bàn này ai bà sân chìm mà nước cục nè ai thơ bàn hay ai bàn chìa mà nước cục nè mình chụp chì mình ai khá chì đậm là sao mình nó vấy mùi đại chìa đậm nào phơ bỏ chất đại mà nước khát quát mà ai đa được đó chẳng dương trời ca mẹ xung rộp xung rộp dương trời ca process đậm bởi dương đa tự căng ở vấy mùi đại việt thất nơi si chùm rừng lớp bị cả kết bỏ được khoảng mà to mà tiết còn về thì trong luật thì còn muốn cứ deserve vability lại nữa cứ ta rõ ngay nữa so mà tập hiệp nơi khả năng cao tập tùa bàn được trả chúng nó bỏ dưỡng ta phần này ưu tờ hò bà sân chỉ nếu cứ chỉ chúng rộng trọ bỏ một câu mà nè bà sân cái ao ấy mỉ mà ta có đạp phần bàn phần hay bật sân quạt miền phần này ta quạt đạ bàn phần này hay bật sân chỉ quạt miền phần này và quạt đạ bàn phần này chắc nó về đài quạt dương như ông vì deservability đây là cầm rất đại ai tự tu bàn cầm rất đại ai tro truồng bàn nơi cầm nọ tro nơi phiệp miền bàn bỏ dương với đại khác miền tràn tích ở bàn này tại miền tràn cứ chênh ông vậy nhỉ chắc nơi không cầm rất mũi để xa mà thành nó về đại dương miền chúng rộng trọng bao nhiêu phần đấy cái ai crop mi mà và crop tôi có phần crop thần tài đã tập bên những người hia chân này tại bản thân chỉ dương miền phần đấy dương miền phần đấy những đã bàn tràn chỉ tụi người đi chân dương miền chưa lùng hạt dương miền chỉ processes dương miền chỉ meditation dương miền chỉ visualization dương miền chỉ scam phép mà chỉ nói tầng nơi về dương bảo thế dương phớ tăng nơi về dựng bậc thế tam địa ca prapra arom prapra chất nên prapra
đua một lần được gọi sầm đàm đại bọn ôn luyện được mà suy thu phản ấu tài tại thuộc chu pi một phê tầng phê nó phê này là nhóm feel phê khác nhóm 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 ạc cất thế nhưng mẹ rằng thả họ quả trời ca ấy mùi chắc cũng đã tới phật là phê đã tới quả chắc là miền ấy mùi miền ca phạp rải chắc mà nẹ khác quả ạ thuộc rô lùi ba đó là thuộc mớ quả chắc là miền lùi mơ nẹ khác quả ạ thuộc miền lùi đó tùng sáng quả miền đó tùng sáng đó là tùng liệt được bỏ bỏ nẹ đại quả bạn chạy đồng lệ nó phải được quả chỗ máu quạt chất bật phỉ to mà tết quạt ba chất đọt liền ấy cho nam bị con đầm bốn ấy quạt công tại phường đồng nào tới quạt côn đồng bảy mà quạt côn đồng bảy chân à thà quạt từ tu ban đó ở vậy để quạt cho ban đi tỏ ắt dương được đạp mơ nó là pho trọng cho nam được không xã cô mà xin chụp pho nhiều bao nhiêu cho mình đã quạt đào vô tụ phải được phải được sao chụp liền được không tụ ta đi vẫn như được không trong hồn bỏ quạt và điều quan trọng là khi mà khởi thai dương increase the disability đảm bảo những cơ bản về các căn trong các cơ sở tổ khi ông nâng post chuyển link là sao để bọn ông ai rồi chịu rồi tình sự thứ đi chỉ kind of version rồi có chỉ hard version nơi Amazon là sao sọc mạng khởi miền tiền hàng dùng một lúc đấy và chân mong ông ai rồi bán thì sự phân ý miền lạc nào là ô sao trong phải bị khởi có bốn an mà ngay chọc rồi cả lá ngay chọc là sự phân học sắp cũng bố giờ đọc tư mà học sắp cũng bố chiến an mà bất mà bất chọc chân ở với đây không chạy đây là tin ý chia ca sẵn khai hay chia ca slide top cho môn sử mua thua thà bởi sân là những ca mong chữ câu cả co ca mong chữ câu này cây ta dừng ảnh miền ọ trong lái cứ miền phỉ mà ai miễn hay chấm lại tí tí cứ ai miễn cứ bọc nhau mà nè nơi khi nó cảm thì mà nè dù còn dây thả còn ai cũng riêng sắp phải rồi lùi bàn chẳng còn dây thả rương ấy đã còn mà ai cũng riêng mà đứng ấy rồi lùi cả nhưng cần thả ồ còn dây được chú rô lùi bế sắp phải thôi mày còn ai rồi lùi bàn nó còn lên ba hay thử còn rồi lùi bàn nhưng mà sắp phải rồi lùi bàn rương ấy mà đứng dương chưa mà đứng dương rồi lùi bàn mà sao lại dừng lâu lâu bán những xua thả dừng trên là cái dừng việc thiệt mùi chân muốn hát đại cừu hoặc nhóm giấy là về đại quạt nên là tay cừu chạy đi vào tay grudge tay vào tay ô xử lý quả miệng ấy thì áp chế thì sao này rồi gặp châu tới tập đầy tay ô xử lý quạt chập ra mà chịu cam tốt mùi và quạt phơi phơi chân tới đòn mạng ca mỗi trông là chịu cam bọc quạt miệng phản hát luôn đã lụ và lại mà riêng có miền Việt Nam tinh ao cái là tê có ở miền Việt Nam tinh với chiều cam miền Phan Nha rồi hết miền bồng nò thiệt chắc ở miền Việt Nam tinh nhỉ nhưng quan trọng là discover khởi cảm thì đi một mà miền dù nơi về đây quan châu biên trong hoàn chiều cam mà quan trọng là đi chậm làm việc về tới với quan châu biên tạm biệt làm bài chiếm chắc nơi về ba chục bán trong hồn bắc quan và trong hồn bắc quan trong mặt nắng phát triển nô sở rộng và chỉ rồi sai sắp trăm liên đô la ô xa lì ấy chẳng làm tới mũi quạt tình cổng hôn mũi thiện và cổng hôn chẳng làm lòng hồ sạch bạc bọc cổng hôn mây để quạt tình nước miên miên là dụng cả chất mà rồi chẳng làm hết được xa cổng hôn nước miên và nhà những quạt tình cho mũi tiết phát triển nô cổng hôn mây nước mà chẳng làm bạn cũng hạ chế chất sắp liên đô la ô xa lì chẳng tùy nâng việc tổng hạ chế phí rồi liền muốn hai đại con dây thà xung bay thể sát pha có ai cho lùi bán bởi xa ta miên ấy mùi đàn miên đức nông nọc nực bỏ bỏ mà nữ bỏ sát đôi cả này nó bụi ho nhỉ cho xa tới bà riêng lấy bà hí thấy có ai cho lùi bán đấy có ai có đà sông kê cho lùi bán có ai càng là bỏ ấy mùi lộ thấy có ai rò bàn để xa xóa quát mình ở với mô đầy dương trạng tổng thạm mô đời bà quạt thơ tàm bà quạt thơ cầm rưu tàm chân nơi tí ní ở với đầy chìa ca bỏ sái nhưng chưa trẻ thả bỏ ôn dưỡng ai thật của bà với mùi tàm mình quân ở phở giáo đưa xa nhóm phân tài từ lưu sẽ thơ mùi ní đại xa sớp cho mùi ở với đầy chìa chung lứa ở với mùi đại nhóm miền bỏ phía sau là với mùi đại nhóm mơ khơi thả vì chui dương ở đi chùm ra
chân bọn ôn dư khác có táo miền chục chì còn xuống nhóm thua mấy bạn miền thua mấy bạn chục chì chân xuống nô được nhóm xuống tất cả bọn ôn dương vĩnh đôi mà đại ta chục chì đôi mà đại ta thằng miền với nhà khác ô còn miền nhà bạc thông mong với sọc ra còn ri côn nẹ mi nẹ nô ở nhân tơ còn cực tháo nẹ khá một toàn miền nẹ khá một toàn chục chì hương ấy hiền dây biệt thả nẹ miền tại con quạt miền nhà bật văn là lấy rồi quạt đa thư ca hay quạt chạm đa về được lại bỏ à nè ở đây à thì quạt mau pizza ở đây chúng ta dùng cái thức ăn của nước mặn này nhưng chưa thấy quạt mình mở bọc nhau này tại quạt ắt vô bị biện tha phim chỉ nẹt miền ắt vô bị biện tha phim chỉ nẹt chụp chỉ được ông xây nhà đã về đã quạt mà chụp nhóm sau đó quạt đại sao tại quạt được lòng tự cầu mua đã miền lui tra miền trọp tra quạt khóa ấy mùi tại quan vậy thà là bỏ tiền lãi này để trả lãi tiền bạc tầng personal jet tầng villa tầng Rolls Royce đó là bỏ nó cứ thảo và chẳng là dùng lấy để phép miên ba này này phép chụp chỉnh và quát cứ ở đây sẽ làm được nó còn đua sản chẳng bỏ ôn bàn mà xây su nhom ừ có comment su nhom bị môn mang su thà lúc cứ thương mấy bạn chụp chỉnh lúc cứ thương mấy bạn miên chia và thắm nhưng trời còn bạn để dùng lấy phép chia nẻ miên đúng sân và chẳng đôi cả này ôn xây để còn mà chụp nhom mình dùng đây để phép chuyện đã miền bao quát cứ miền cái đấy trở lại miền giúp hẹn một cô không công cô xả miền cai giúp cho tập đã phía phong và đài vì vì sao mấy cái gì that's rich smart quá chẳng bọn ông với môn đừng trong ba này mua được không chịu bớt công công dân dùng mình đây đã được tay mà phải và trời cũng nói dùng đây cứu lại sao không ai khơi cái bọn hàng lá cái thà ô miền mình đi thăm miền lá thôi mày chúng dùng comprang ro là bỏ nó rồi hay dùng bắt bỏ ai già này không rồng hồ sa bỏ những dùng chập tao tập tất phim miền bán mình men ta lui một mình men ta trò sập bắn ở khăn cai một mộc thì miền ấy cũng đến đức bây giờ vậy vậy là ổn mà chân ở nhom sôm thua ca sập lăng mơ từ lư comment nhom cho lại hồ sa này lại nha nhưng sau mơ comment thật ra miền comment ấy khác miền sầm nua ấy khác đại bang ông dương châu rúm hay bản thân chỉ miền sầm nua nhưng sau phơi cá chay chun nước nồng lòng về đó lấy hai chỉ bay được ra một tí hơi chỉ liệt về đến đá một lần nhưng phơi cá chay to chung một comment cả đôi chỉ sầm nua bản thân chỉ bang ông dương miền bầm non nước nồng cá châu rúm sắc xa điện sâu chung một nhóm rứa cỏ châu rúm nước nồng cảm thi mùi này bằng mắt này anh sân bóng ôn miền trong hôn chiều cam với cả bóng ôn thua ca này trong tầm này mùi thông cua xong mà miền cập vật thức sáng lấy mùi cua xong không được chặt ao tư chú ruộm bởi xa Tony Robbins có thọc cho Manny and You Robert Kiyosaki thọc chịp sợ bóng Manny and You chịp cru bóng Manny and You tạm vì bóng rất bài trăm nộ đọc cao rất buồn và cao buồn nhưng hơi to một tiết miền đã chụp chịp xin chịp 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 đã có bàn chú rùm cảm thi này, rùm cảm thi hào ấy cơn, hay là chụp chụp dây dây kia. Mơ từ lời comment bỏ bỏ rồi hãy kiếm số ca chạy lên tập lấy mà thú mấy cái bảo kiếm lời hộ đoạn màu màu chúng tôi áo sắp thời rồi mơ thấy bỏ kiếm và bản thân chỉ miền comment miền sầm nô bằng ôn à chào su bán do tua sạp hơi đặc biệt là pra ipad nghe rằng là đừng dừng chiếc tua sạp ok comment và và chia cầm hệ chia cầm hệ và thưa giang đôi mặt đất miền phía chưa chịu khang lộc rùm và tôi sẽ làm sai video nhóm đã nhận thưa cá thì mà sao mấy và tôi sẽ làm sai video nó cũng hay và sân trên miền sân nô và to tiết chăm số nhưng mà to tiết tại sao sân nô nhóm sao mà sai video bọc nhóm sao mấy nhóm về làm tí ca có sang chừng người chất được chỗ này nó great idea detailed explanation but I want to know more about it. Would you mind sharing the name of the book you are holding? But khi ông đang thưa cả phong nơi link
ដើម្បីបងប្រុសคลิกមើលបន្ថែមតទៅជាមួយនឹងសុភើនឹងខ្ញុំមានកម្រងអាជីវកម្មមួយដើមទុនសតថ្ងៃប្រហែលគាត់ថាលោកគ្រូអាចជួយផ្ដល់យោបល់បានអរគុណអូខេខ្ញុំមកដឹងថាអាជីវកម្មអីទេច្បាប់របស់ខ្ញុំមួយគឺខ្ញុំអត់រោស៊ីជាមួយនឹងអតិជនជាមួយសិស្សរបស់ខ្ញុំបាទអានេះគឺជាច្បាប់របស់ខ្ញុំមួយចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនចូលរៀនមួយខ្ញុំខ្ញុំអត់ព្យាយាមបារោស៊ីជាមួយបងប្អូនទេនោះណាតែមានលក្ខខណ្ឌណាមួយពិសេសទូទៅគឺខ្ញុំអត់ព្យាយាមអត់ដោយសារជាច្បាប់របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំធ្វើតាមគ្រូធំរបស់លោករ៉ូបឺតយូស៊ូគីគាត់ជាឪពុកដាក់មានរបស់រ៉ូបឺតដោយសាររ៉ូបឺតក៏មានឪពុកដាក់មានចំនួន7នាក់បាទឪពុកម៉ាយគឺជាឪពុកដាក់មានទី1របស់រ៉ូបឺតចឹងអ្នកផ្សេងផ្សេងទៀតដែលជួយគាត់ខ្លាចជាដាក់មានគាត់ចាត់ទុកថាជារិទ្ធិដាក់របស់គាត់ចឹងបុគ្គលម្នាក់ដែលជាឪពុកដាក់មានរបស់រ៉ូបឺតគាត់មានរូលមួយសម្រាប់សិស្សរបស់គាត់ទាំងអស់ទាំងធូនីទាំងអីទាំងអស់គឺកុំរស់ស៊ីជាមួយសិស្សខ្លួនឯងខ្លួនណាតែមានលក្ខណៈពិសេសណាមួយដែលគាត់យល់អំពីយើងស៊ីជម្រៅខ្ញុំអត់ព្យាយាមរស់ស៊ីអត់ព្យាយាមធ្វើវិនិយោគជាមួយនឹងសិស្សខ្លួនឯងឬក៏អតិជនខ្លួនឯងប្រេះប្រាស់ទេដោយសារវាធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ហាបងស្រុនហើយ I really appreciate for your kindness and sharing a lot that is great for my life 12 weeks I feel grateful and turning me into to be something else better and better thank you បាទអរគុណច្រើនបងហើយបងនៅសិមរៀប Mastery 2.0 ក្រុមទី9បាទសូមគុណធៀបបងខ្ញុំចង់ចូលរួមវគ្គត្រូវធ្វើដូចម្តេចបាទអាច comment អាច inbox ចូលល្អបាទ inbox ចូលក្នុង page របស់ខ្ញុំដើម្បីផ្ដល់ជាលេខទូរស័ព្ទព្រោះឲ្យក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំគាត់នឹងធ្វើការតំណែងតំណងផ្ដល់ព័ត៌មានបន្ថែមតើនៅពេលបច្ចុប្បន្នខ្ញុំមានកម្មវិធីអីខ្លះនៅថ្ងៃទី23ខែ6យើងនេះខ្ញុំនឹងមានកម្មវិធីមួយឈ្មោះថា Castle Legacy ខ្ញុំធ្វើរយៈពេលមួយថ្ងៃពេញដែលនៅក្នុងកម្មវិធីនោះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការសម្របសម្រួលឲ្យបងប្អូនធ្វើលំហាត់ធ្វើសកម្មភាពដើម្បីឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីផ្នែកគំនិតអំពីចិត្តអំពីសម្ដានអំពីអារម្មណ៍ថាតើយើងជាដំណាគេរួចខ្ញុំបញ្ចូលនៅ Millennial Mindset ដែលវាជាអ្វីមួយដែលខ្ញុំអនុវត្តជាមួយនឹងភរិយារបស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំអត់ហ៊ាននិយាយថានៅពេលបច្ចុប្បន្នខ្ញុំដល់កម្រិតណាទេខ្ញុំអត់ចង់យកអ្វីមួយដែលជាស្ថានភាពនៅខាងក្រៅខ្លួនដើម្បីតាក់ទាញមនុស្សទេបាទបងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery ក្រុមទី8ខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំដល់កម្រិតណាក្រុមទី8ឬក្រុមទី9ខ្ញុំភ្លេចហើយដោយឡែកសាធារណជនទូទៅខ្ញុំអត់ចាំបាច់និយាយថាខ្ញុំដល់កម្រិតណាទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ចូលនៅ Tycoon Game ដែល Game ហ្នឹងគឺខ្ញុំរៀនបានពីអ្នកមានម្នាក់នៅសិង្ហបុរីដែលគាត់មាន4ជំនាន់ដែលនៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់មាន business គាត់ build ទីក្រុងដូចនៅហុងកុងដូចនៅប្រទេសមួយចំនួនអញ្ចឹងគាត់ធ្វើគម្រោងធំធំនៅពេលគាត់ចូលរួមធ្វើការសម្របសម្រួលកម្មវិធីពួកឯងគាត់មិនមែនជា speaker គាត់មិនមែនជា trainer ទេគាត់គឺជា investor គាត់គឺជា business builder គាត់គឺជា deal makers អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ចូលរួមជួយ master developer នៅក្នុងកម្មវិធីមួយខ្ញុំទៅជួបគាត់ខ្ញុំរៀនបានពី game មួយគឺ Tycoon Game ហើយខ្ញុំនឹងដាក់ចូលទៅក្នុងកម្មវិធី Castle Legacy ហើយនឹងមានសកម្មភាពមួយចំនួនទៀតដែលនៅក្នុងកម្មវិធីនេះជាទូទៅខ្ញុំអត់និយាយច្រើនទេខ្ញុំនឹងធ្វើការឆ្លុះបញ្ចាំងតាមរយៈការធ្វើសកម្មភាពតាមរយៈការផ្ដល់ជាសកម្មភាព game exercise នៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនោះឲ្យបងប្អូននឹងរៀនបានពីខ្លួនឯងនឹងរៀនបានពីផ្នែកគំនិតរបស់អ្នកជោគជ័យដោយសារខ្ញុំបំលែងនៅអ្វីដែលជាយុទ្ធសាស្ត្រចិត្តសាស្ត្ររបស់គាត់ដាក់ចូលនៅក្នុងសកម្មភាពដាក់ចូលនៅក្នុងលំហាត់រួចនៅពេលដែលបងប្អូនលេងទៅចូលរួមទៅស្វែងយល់ពីខ្លួនឯងជាជាងដែលខ្ញុំសូមខ្ញុំនិយាយឲ្យបងប្អូនយើងស្ដាប់បងប្អូនយើងដើរចូលទៅក្នុងពិភពមួយដែលស្វែងយល់ពីខ្លួនឯងរួចចាប់បានអ្វីដែលថ្មីចេញពីសកម្មភាពទាំងអស់នោះបាទដោយសារ lecturing បាទប្រចាំ slide បង្ហាញនិយាយច្រើនបានតាមរយៈ Facebook Live អូខេតាមរយៈ YouTube អូខេឬក៏តាមរយៈវិធីសាស្ត្រនៃក្នុងការបង្រៀនតាមបែបបុរាណប្រចាំ slide ហើយនិយាយអញ្ចឹងទៅតាមបែបផ្សេងតែខ្ញុំបងប្អូនយើងនៅក្នុងកម្មវិធី Mastery 2.0 រយៈពេល
6 ខែបាទ 24 25 សប្តាហ៍ zero slide presentation អត់មានដែរ slide មួយទេបាទអូខេអរគុណច្រើនសម្រាប់បងប្អូនយើងដែលតាមដានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះបាទមកមកត្រឹមបាទជូនពរដល់បងប្អូនយើងជួបតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយបើសិនជាមានចំណាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំឡើងមួយអាច inbox ចូលទៅក្នុង page របស់ខ្ញុំខ្ញុំនឹងផ្ដល់ជា link នៅខាងក្រោមបាទជា comment បើសិនជាបងប្អូនចង់ទេទូរស័ព្ទមកក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំនៅមកធ្វើការបាទនៅខាងក្រោមនេះខ្ញុំទើបតែ comment នៅខាងក្រោមបាទមិញបងប្អូនអាចយកលេខទូរស័ព្ទមកទុកហើយមកធ្វើការបាទខ្ញុំ call មកឥឡូវអត់មានគេដាក់លើកទេឬក៏ខ្ញុំ call នៅម៉ោង1មក2ព្រឹកពីយប់អីអត់បានគេដាក់លើកទេបាទហើយខ្ញុំ call ហើយរួចហើយបន្ទោថាអេអត់មានអ្នកលើកទូរស័ព្ទអីដោយសារខុសមកបាទពួកគាត់ធ្វើការដោយបងប្អូនយើងដែរនិយាយថាក្នុងម៉ោងធ្វើការបាទចឹងអរគុណច្រើនសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះហើយខ្ញុំសូមសង្ខេបឡើងវិញខ្លីដើម្បីឲ្យបងប្អូនចាប់បានចំណុចទី1ដើម្បីយើងបង្កើននៅផ្នែកកំណត់បង្កើននៅសម្បានបង្កើននៅសមត្ថភាពនៅក្នុងការរលុយទូបីប្រវត្តិយើងជាណាក៏ដោយជាកូនអ្នកក្រីក្រជាកូនកសិករជាកូនណាក៏ដោយបាទទី1គឺយើងត្រូវមានផ្នែកកំណត់ជាសហគ្រិននៅពេលដែលយើងធ្វើការយើងបានប្រាក់ខែតិចឬក៏ច្រើនមិនមែនដោយសារតែចំនួនម៉ោងធ្វើការដែលយើងធ្វើទេគឺដោយសារតែគុណតម្លៃដោយសារតែសមត្ថភាពនៅក្នុងការជួយដោះស្រាយបញ្ហានៅក្នុងក្រុមហ៊ុននៅក្នុងក្រុមការងារដែលយើងធ្វើចំណុចទី2បាទយើងត្រូវផ្ដោតទៅលើ income generating activities យើងសួរថាតើនៅពេលបច្ចុប្បន្នយើងធ្វើការផ្ដោតទៅលើសកម្មភាពដែលបានលុយឬក៏ធ្វើសកម្មភាពដែលអត់បានលុយចំណុចទី3យើងសួរខ្លួនឯងថាតើជីវិតរបស់យើងផ្នត់កំណត់របស់យើងយើងមានផ្នត់កំណត់ខ្វះខាតឬក៏យើងមានផ្នត់កំណត់ដែលមានភាពជាប្រឹកគ្រប់គ្រាន់ចំណុចទី4គន្លឹះដែលធ្វើឲ្យយើងមានលុយច្រើនឬក៏មានទ្រព្យគឺតកតងជាមួយនឹងការបង្កើននៅកម្រិតនៃមនសិការ consciousness wealth consciousness បាទចំណុចទី5គឺតកតងជាមួយនឹង money attitude តើអាកប្បកិរិយាអត្តចរិតរបស់យើងតកតងនឹងលុយយ៉ាងម៉េចទី6គឺ habits ទម្លាប់ក្នុងការប្រាស្រ័យលុយរបស់យើងតើយើងបានលុយតិចចាយតិចឬក៏យើងជាមនុស្សដែលបានទោះបីមានតិចឬក៏បីមានច្រើនយើងមានការចាត់ចែងថវិកាដើម្បីធ្វើវីដេអូមានការសិក្សាស្វែងយល់អំពីផ្នែកគណិតជាអ្នកជោគជ័យអ្នកមានផ្នែកថវិកាឬហើយយើងចេះគ្រប់គ្រងបានល្អចំណុចទី7យើងធ្លាប់អនុវត្តនៅអ្វីមួយដែលយើងហៅថា magical exercise អត់បាទនៅក្នុងសៀវភៅនេះមានចំណែកមួយដ៏តូចគាត់និយាយអំពី magical exercise បើសិនជាបងប្អូនចង់ស្វែងយល់ស៊ីជម្រៅអនុវត្តប្រើប្រាក់ពីពេលទៅពេលបានលើកចិត្តឲ្យចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំនោះគឺ Mastery 2.0 ហើយបើសិនជាបងប្អូនចេះភាសាអង់គ្លេស Money and You នៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីចំណុចទី8 The Purpose of Money តើជីវិតរបស់យើងនៅពេលដែលយើងមានលុយច្រើនតើគោលបំណងជីវិតរបស់យើងយើងធ្វើអីពីពេលឥឡូវតើយើងចង់ធ្វើអីនៅក្នុងជីវិតរបស់យើង The Purpose of Money បាទចំណុចទី9 Deservability Level តើជំរុញទ្រព្យរបស់យើងប៉ុណ្ណេះឬក៏ប៉ុណ្ណេះឬក៏ធំជាងនឹងភាពមានបានរបស់យើងអាស្រ័យទៅលើទំហំនៃជំរុញទ្រព្យរបស់យើងបាទពេលនេះខ្ញុំបាទខំសរុបអរគុណច្រើនជូនពរដល់បងប្អូនយើងជួបតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយយើងនឹងមានឱកាសក្នុងការជួបគ្នាពេលឆាប់ឆាប់ខ្ញុំជឿជាក់ថាយើងនឹងជួបគ្នាក្នុងពេលឆាប់ឆាប់នៅក្នុងកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំឡើងបាទអរគុណច្រើនសូម